cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Sipar 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭhabor ka si. CNF CNA nih Falam peng ah hriamtlai phu thar dirh ding in tualchung mi kan lemsawi hna lo. Chinram Falam peng ah Chinram cozah ralkap a simi CNF CNA nih hriamtlai phu thar CDF dirh ding an lemsawi hna timi thawng cu a dik lomi sualphawtnak men a si tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai That Ni nih a chim. Hriamtlai phu thar dirh ding zei ding ti bantuk cu zeitik hmanh ah kan tuah bal lo. Chinram cozah ah aa telmi CNA le tualchung hriamtlai phu hna ral lei ah an thazaang a ṭhawnnak ding ah tualchung mi kan chimh hna. Phu thar dirh ding an timi cu sual a kan phawtmi a si tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai That Ni nih a chim. CNF CNA sualphawtnak kong cu Chin Brotherhood caah tangka a kawlpiaktu Chin Liberation Front nih a social network cahmai ah a luancia November 21 ni ah a tarlang. Pinah Chin media pakhat a simi Zalen Media zong nih November 22 ni ah Falam khuapi la kahdohnak an kalpi cuahmah lio ah CNA nih Falam peng chungah hriamtlai phu thar an dirh khawh nakhnga tualchung mi an lemsawi hna timi tlangtar in a ṭial ve. Hi kong he pehtlai in CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai That Ni nih cun kan i lungrualnak ding policy ah phuthar dirh timi aa tel lo. A um cangmi phu hna thazaang ṭhawnter in sac ralhrang a hram in kan bawmh khawhnak ding ah Falam peng chung lawng si loin Chinram chung dihlak ah tualchung mi kan chimhchawnh hna tiah a chim chap. Paletwa peng ah siangcachim nu pakhat vomlam sualnak in a nunnak a liam. Chinram Paletwa peng Halawa khua ah siangcachim nu pakhat cu November 22 ni ah lo a kalnak ah vawlei phummi bom aa lamh sual i a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Bom lamh sualnak in nunnak liammi cu Halawa khua ah khuasami siangcachim Donai Nai Wing kum 28 a si i pasal ngeimi zong a si. November 22 zing i lo a kalnak ah vawlei phummi bom aa lamh sual i a ke pakhat a bul caah a thi chuakmi a tam tuk i chun suimilam pakhat tluk ah a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. A liamcia 2023 kum chungah Myanmar ram ah vawlei phummi bom lamh sualnak in nunnak liammi le hliamhma tuarmi minung 3000 an si i vawleicung ram vialte lakah Myanmar ram cu vawlei phummi bom lamhsualnak in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tam biknak ram a si tiah International Campaign to Ban Landmines ICBL nih an rak thanh. Chin Human Rights Organization CHRO zong nih an khopchuatmi cazin ning ah sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Chinram chungah vawlei phummi bom lamhsualnak in tualchung mi 40 hrawng an nunnak a liam i minung 70 hrawng nih hliamhma an tuar tiah theih si. Falam pengmi tal in minung pathum cu rupi nuai 16 lengman rithaisii he Mizoram ah an tlaih hna. Mizoram ramkulh Mamit pengkomh ah Chinram Falam pengmi pakhat le tualchungmi pahnih hna cu rupi nuai 16 lengman rithaisii pawl he ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaih hna kong Mizoram thawngzamhnak nih an chim. A luancia November 22 ni ah Mamit pengkomh rithaisii dohtu phu Narcotic Control Bureau NCB nih chekhlatnak pakhat an tuah i Mamit pengkomh Zamuang khuapawng ah kg 13 ritmi rupi nuai 16 lengman rithaisii methamphetamine an tlaih tiah theih si. Rithaisii pawl he an tlaihmi hna minung pathum cu Chinram Falam peng Khuapui Chip khua in Pu Sai Thawma fapa Malsawm Dinga kum 33, Aizawl khuapi ah a ummi Lalmuansiama kum 27 le Valileng ah kum 21 an si tiah an langhter. Mizoram ah rithaisii cawkzuarnak le a tawngthammi an tam ngaingai i sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum hnu in Mizoram lei ah ralzaam an lutmi caanṭha ah i lak in rithaisii luhpinak a karh ruangah kum fatin in Myanmar rammi tlaih a tongmi an tlawm ti lo tiah Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. NLA. KNLA ṭangṭi phu nih Phapun peng hrambun sac sakhanpi pakhat an lak. Karen ramkulh Phapun peng um sac ralhrang Mathaw hrambun sakhanpi cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih an lak tiah Karen National Union KNU Brigade panga nih an thanh. November 22 zing suimilam 7:48 tluk ah Phapun peng um sac ralhrang Mathaw hrambun sakhanpi cu KNLA Brigade panga hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak. Mathaw hrambun sakhanpi ahcun Sakakha pariat kuttang Khamaya 47, Khamaya 48 le Khamaya 44 an i fonh i sakhan an lak khawh pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih. Kahdohnak ah sac ralhrang thimi le hliampumi zong an um i a zat cu pehzulh in kan thanh ṭhan te lai tiah KNU Brigade panga nih an langhter. Mathaw hrambun sac ralhrang sakhan cu November ni 11 in kahdoh hram an thawk i ni hra a rauh hnu ah an lak khawh. Cu sakhan cu Kusei sakhan he meng hnih lawng aa hlat i Phapun Kamamau lampi i a ummi a si caah sac ralhrang caah a biapi ngaimi sakhanpi pakhat a si tiah KNU thawnglaknak hrampi nih an chim. Phapun Kamamau lampi ah sac ralhrang sakhan pathum a um i minung zong an tam. Cun khualtlawngmi tualchungmi hnahnawhnak an pek tawn hna tiah KNU thawnglaknak hrampi nih an chim chap. A luancia caan zeimawzat chung zongah Khopo Kusei sakhan tal in sac ralhrang sakhan pawl cu KNLA le ṭangṭi phu hna nih an lak hna tiah theih a si. KIA nih Kampainti an lak lio ah a zaammi sac 320 cu Taluk nih Muse ramri gate in Myanmar sac sin ah a kuat ṭhan hna. Kachin ramkulh Kampainti khuapi cu KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak lio ah a zaammi sac ralhrang 320 cu Tuluk ram nih Muse ramri gate in Myanmar ram sac ralhrang sin ah an kuat ṭhan hna kong KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. November 23 zan suimilam 7 le cheu hrawng ah Tuluk ram ralkap nih Kampainti khuapi in a zaammi sac ralhrang 320 cu special train in Myanmar ram sac ralhrang sin ah an kuat ṭhan hna. An kuatmi hna sac ralhrang 320 cu November ni 20 lio i KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna nih Kampainti khuapi an lak lio ah Taluk ram ralkap pawl nih ramri gate hunpiak in an ram ah an luhtermi hna sac ralhrang an si. Taluk Myanmar ramri thonglaknak hrampi zong nih Taluk ralkap nih Shweli khuapi lonh in Mangway ramri gate tiang an thlah hna. Express motor 33 hrawng zong aa tel i Taluk ram ralkap motor pawl in an ven hna. An kuat hna lio ahcun Taluk ram Special Police pawl zong nih ramri gate ah humhimnak an lak tiah a chim ve. Taluk nih atu bantuk in a zaammi sac ralhrang pawl cu Myanmar ram sac ralhrang sin i a kuat ṭhan hna i voithumnak tlawm lo a si cang. A luancia 2024 January thla zongah Kachin ramkulh Mansi peng hrambunh Khamaya 424 ralhmai sakhan, battalion sakhan le palik sakhan in a zaammi sac chungtel 57 cu Muse ramri gate in Myanmar ram sac ralhrang sin ah an rak kuat hna. Cupin ah 2024 April thla chung i Myanmar Taluk ramri um Luaije khuapi cu KIA nih an lak lio ah Taluk ram lei ah a zaammi sac chungtel minung 60 zong Muse gate in Myanmar ram sac ralhrang sin ah Taluk nih a kuat ṭhan hna tiah KIA thonglaknak hrampi le Taluk Myanmar ramri thonglaknak hrampi nih cun an chim. Monywa le Cunsu peng ah sac nih tualchung mi pakua tlaih in an hrem hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng le Tanintharyi ramṭhen Cunsu peng ah sac ralhrang nih tualchung mi pakua an tlaih hna i an hrem hna kong tualchung mi le tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia November ni 19 zing ah sac ralhrang nih Monywa peng Shwemin Tintlang pawng um PDF sakhan pakhat luhhnawh in an kah hnu ah a kiangkap um khuate an luhhnawh ṭhan i tualchung mi pa pathum le nu pakhat tiin minung pali cu PDF nan si tiin sual an phawt hna i an tlaih hna tiah theih si. Shwemin Tintlang pawng um PDF sakhan ah meithal zeimawzat an lak nain dohthlennak hriamtlai phu tlaihmi cu an um hraw lo. Cu hnu ah sac ralhrang nih a kiangkap um khuate hna cu rallam sial in an luhhnawh i tualchung mi pali cu PDF nan si an ti hna i an tlaih hna. Sac ralhrang nih PDF an si tiin thawng an thanh cang ruangah an tlaihmi hna cu an thah hna lai ti phan a um ngaingai tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. Tlaih a tongmi hna lakah Bansi khuami Ko Ngeng le Ko Wei Lin tu, Monywa khuami Ko Win Zaw le Nu Chaw Su cu sac ralhrang nih rallam an sialnak hmunkip ah an kalpi hna i an hrem hna tiah theih si. Sac ralhrang pawl nih Monywa peng chungah atu bantuk in rallam an sial ruangah Bansi, Nibangwa, Khata Kantal in khuate pasarih in tualchungmi thonglinak tlawm lo cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in Taningtari ramṭhen Cunsu peng zongah sac ralhrang nih a ruang um loin sualnak ngei lo tualchungmi panga an tlaih hna kong tualchungmi nih an chim. November ni 17 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah Wayik khua tilawng dinhnak ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu Meh pengkomh PDF tangṭi phu nih hmun hnih in drone in bomb an thlak hnawh hna i cu hnu November ni 18 ni ah Wayik khua ah nuva hna pahnih, Sante khua ah nuva hna pahnih le nutung pakhat tiin an dihlak fonh minung panga an tlaih hna tiah tualchungmi nih cun an chim. Simi khuapi lakphak dawr ah a ṭhumi palik an kah hna i pahnih an thi. Meithal zun thum an lak. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Simi khuapi um Kangmya Aung lakphak dawr ah ding ei in a ṭhumi palik pawl luhhnawh in an kah hna i pahnih an thi. Meithal zun thum an lak tiah MP9 hriamtlai phu in hruaitu nih a chim. November 21 chun suimilam 12 le cheu tluk ah Simi khuapi Shwesi khong hmai um Kangmya Aung lakphak dawr ah ding ei in a ṭhumi palik pathum cu dohthlennak hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna tiah theih si. Kahdohnak hmun ah palik pahnih an thi i midang pakhat nih hliamfak a tuar. G3 meithal zun thum an lak chih tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Mainze Guerrilla Force MP9 hriamtlai phu, PDF le ṭangṭi phu fonh dang hna an si. Pakistan ah khualtlawng mawṭaw meithal keng nih an kah hna i minung 40 nak tlawm lo an thi. Pakistan chaklei hmunram lamhlapi ah khualtlawng mawṭaw pakhat cu min thei lo hriamtlai phu nih an kah hna i minung 40 nak tlawm lo an thi tiah tualchung ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Khualtlawng mawṭaw hi Pakistan ram Kara miphun hna umnak pengkomh chung lampi ah kahdohnak an tong i a thimi chungah nu le ngakchia zong an i tel chih tiah hmunhma Deputy Police Commissioner nih a chim. Meithal keng hriamtlai phu nih a hmasa kalmi khualtlawng an kah hna hnuah midang zong an kah hna tiah an chim. Kum 2024 chungah miphun karlak buainak in minung tampi tha an ton hnu in khualtlawng mawṭaw pawl cu palik nih an ven hna tiah theih si. Kahdohnak ruangah minung 20 nak tlawm lo nih hliam an tuar i hriamtlai phu meithal keng hi minung pahra nak tlawm lo an i tel tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. 2024 chungah Sunni le Shia Muslim kar ah voi tampi buainak a chuak i a luancia thla chung khan khualtlawng mawṭaw an kah i minung 15 an thi tiah theih si. Cin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.